Айса мел даьккхина гойту шуна. Всего ас 1196 евро даьккхина шуна. 100 000 рублей ду шуна иза. Шуьга даккхо шуна. Цхьаьнгге цхьа хӀума баха ца деза шуна, цхьа нагара ца деза шуна, цхьа хӀума йохка ца еза, цхьа приглашать ван ца веза, пирамид яц, хайп яц, лохотрон яц, короче. Вай вара. Кхетар ду-кх шу. Нохчий, ассаламу алайкум. Вай команде кхин а цхьа 100 человек набирать веш ву. Нохчий беза чисто, гӀаскхашца болх беш вац. Женский пол принимать ца йо. ХӀокху видео полный дӀахьаьжжинчунна доход тар ю, в день минимум 200-300 рублей цхьана телефон тӀехь. Доход ограничение яц, телефонаш дукха мел хилла дукха даккхало. iPhone ца мега, Android еза. Видео полностью дӀахьажа веза, по инструкции ас бохург дан деза. Пошаговый полностью сопровождение ю, аш первый ахча арадаккхалц. ХӀокху видео бухахь ссылка ю WhatsApp группан. Группе чу довла, цига админиг язйо группе чуьра. Шайн фамилия, имя, дӀакхеташ йолу номер телефона йоуьйту. Для чего это нужно? Вай хӀокху чохь зарегистрироваться дан дезар ду. Шуьга шайга ца далой. Чохь нету кнопки регистрации. Сан кхеран представитель ву. Вай ахь кху чохь даккха гӀерташ дац. Кху чуьра пустой сим-карточка оьшу вайн. ХӀокху чохь регистрация ца йолу шуьга шайга. Цундела аша суна личку админин. Группе чуьра админин. Фамилия, имя, номер телефона хьаяийча, логин, пароль дӀайойтар, цхьа номерш йохкуш активировать еш, иштта приложение ю хӀара. Пользуясь случаем, шайн клиент валахь номер юхкуш кху чуьра. Ну, нам не для этого нужно это приложение. Мы заходим в доставку, сделаем новую доставку, пустой сим-карточка доказать до. Иза шадерг шуна хуур ду. Начальная информация луш видео ю. Дальше по инструкции, пошаговой инструкции видео шар ю. Аш первый ахча вывести даллалц, каждыйниг сопровождать веш ву. Вай интернет чохь болх беш долла. ЧӀогӀа дуккха ю шуна ялх шо командица болх беш. ХӀинца шуна хӀокху интернет чохь. Короче, дан дезарг хӀун ду? Сих WhatsApp чу связи вала веза. Пустой сим-карточка дерг вуй, цуьнга сразу дӀаболабала болх. Пустой сим-карточка чохь заказ йичи, в течение недели хьакхочу, уьш хьакхаччалц дӀадолур дац чу доход. Уьш хьа ма кхаьччинехь, ас царна де номерш активировать ахча лур ду, доцчуьнга йолург. Шаьш йолу даккха даьккхина вывести ма динехь, уьш йолу суна хьалур ду. А дальше уже или шайн обороты догӀуьйту шайн ахча, иштта доккхур ду аша иза. Шуна хӀокху дагӀехь чу со. Так, айса доккхуш каждый день, короче, гойту шуна сайн доход. Каждый день мне приходит, ага, 5 евро 11 числа, 10 числа 8 евро, 8 числа 8 евро. Короче, иштта колебаться деш ду кху ахча. Мел уггар кӀезиг цхьана телефоно 200-300 рублей доккху. Цуьнгахь ши телефон ю. Иштта доккху. Нагахь кӀезиг доккхуш ву, уггар кӀезиг даьккхича 200-300 рублей доккху цо. ХӀокху чохь регистрация ву, пустой сим-карточка. Короче, шадерг аьлла, зудабераш приниматься до, гӀоьрш нах бен. Вай, если ву кхо группа ю шуна, первая группа чохь для подготовки ю. Дальше болх бан лууш вайга личку вогӀу. ХӀун мел ду хьаьжжина, просто цхьа чу аьлла, цхьа иштта шен гӀуллакх дӀавоьду, короче. Каждому своё. Налехта бо. Вай видео шичан дӀаяхьийта, братан дӀаяхьийта, массарна дӀаяхьийта, ахча дезачун дӀаяхьийта. Поняли? Айса мел даьккхина гойту шуна. Всего ас 1196 евро даьккхина шуна. 100 000 рублей ду шуна иза. Шуьга даккхо шуна. Цхьаьнгге цхьа хӀума баха ца деза шуна, цхьа нагара ца деза шуна, цхьа хӀума йохка ца еза, цхьа приглашать ван ца веза, пирамид яц, хайп яц, лохотрон яц, короче. Вай вара. Кхетар ду-кх шу. Хьадийла, вай вара цхьа видео, цхьа полный дӀахьош воцург, цхьа видео до, цхьа просто пройтись дой. Цу чохь ас хьан мел дуьйцуш долу вопросашна ответаш долуш я, цхьа просто хьажа-хьажа, дӀасай-хьажа, короче, сих ар муха дан деза олу аса цу видео тӀехь дуьйцуш долу, йолу вопрос луш иштта хуьлу суна. И цхьа шен интерес йоцург вац, хӀинца 200-300 рублей нах ваша, веша, еша, оьшу, иштта даг веза суна цхьа человек 100.